Welcome kuri ase apni khan sob ke Hornbill TV te. Ami khan bi aji la round up janai dibo. Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal para card holders khan ke 2 moina free ration dibole announce kurise. Auto aru taxi drivers khan ke ek bar financial aid bi dibo koise. Aji Tuesday te Delhi Chief Minister Arvind Kejriwal para koise, etu 2 moina free ration dibo koa tu lockdown 2 moina thakibo laga nohoi, kintu dukia manu ke modot dibole karne hi ase koise. Last week Delhi sarkar para register construction workers khan ke poisa 5000 modot dise koise, kun lockdown nimite dorkar hoi kena thakia khan ke. Jasal auto aro taxi drivers khan ke poisa modot dia nishina etu bar bi modot dibo koise. Etu announcement kuria tu Kejriwal para Deputy Chief Minister Manish Sisodia, Chief Secretary aro Principal Secretary of Health logo COVID-19 review meeting kuria piche te kurise koise. Meeting te CM para bi authorities ke home isolation system te majbut kuribole instruct kurise, patients khan bhal para treatment pabo karne. Kejriwal para koise, manu khan etia party lines nasai kena ekjon ekjon ke modot dibo lage koise. Delhi High Court para Tuesday te Delhi laga Lieutenant Governor la power bishi dia Government of National Capital Territory of Delhi Amendment Act ke hatai dibole PIL dhali kena rakhia de center ke jawab dibi koi kena mangise. Chief Justice DN Patel aro Justice Jasmeet Singh para Ministries of Law aro Home Affairs ke notice di kena tai khan la jawab mangise GNCTD Amendment Act ke hatabole. Additional Solicitor General Chetan Sharma aro Central Sarkar laga Standing Counsel Ajay Digpal para tai khan la behalf para notice loise. Plea tu law students ekta Shrikant Prasad para di kena koise, itu Act tu Delhi Sarkar ke redefine kuri di kena Lieutenant Governor kuri di ase koise. Aro Delhi Assembly ke proceedings khan lobole power hatai di ase. Act de koise Delhi Sarkar para ki laga executive action loi, itu khan sob LG laga opinion lobole lage kuri dise. Prasad para koise itu Act tu Supreme Court para order dia laga khilaf jai ase. SC para koise LG tu land, police aro public order chari kena alag sob nimite Council of Ministers laga advice lobole koise. Itu Act para Delhi manu khan kun itia COVID-19 karne dukh pai ase, tai khan ke diktar anibole ase koise. Amendment Act kuria tu Constitution de thakia fundamental rights aro Article 239 AA la khilaf jai ase koise. Article 239 AA de Lieutenant Governor ke National Capital Territory of Delhi laga administrative head banai kena ase, aro Legislative Assembly power pa para Council of Ministers khan para LG ke madad aro advice kuribo koi kena ase. India te COVID-19 cases bishi uthia homoi Prime Minister Narendra Modi para lockdown kuribole karni states khan logote khota kurise. Ja 2 hafta age Prime Minister Narendra Modi para states khan ke matishe, itu consider kuribole ki lockdown he last option ase koina. Itu debate to Prime Minister Modi laga move ja sal warning na di kena nationwide lockdown impose kuria para complicated banai dishe. Kintu Prime Minister Modi itu criticism khan aru avoid kuri ase. Kitia West Bengal de tai laga Bharatiya Janata Party khan election to haria piche de kuntu Sunday de votes count kurishe. Itia ekta main problem to false narration ase ki full lockdown ase na nohoi koina, kuntu para economic disaster ke janam di ase aru itu to public health disaster ase koishe. Experts koishe ki strict shutdown kuria bodli to local sorkar khan activities khan rukhabo lage, kuntu jaga de social distancing maintain kuribole digdar pai. Supreme Court para Monday de Election Commission ke koishe tai khan media khan ke court la bitor de khota koa khan report kuria rukhabole naparibo koishe. Election Commission para Madras High Court tai khan laga open murder case thali bole lage koa laga remark ke challenge kuria plea do Justice DY Chandrachud para head kuri thakia bench para huni thakishe. Election Commission ke represent kuri thakia senior advocate Rakesh Dwivedi para etu case ja homoi court laga bitor de khota kuri thakia khan media khan ke report kuribole bon kuribi lage aro etu khan khota nimite criminal complaint bi file kuribole naparia kuribole lage kuishe. Etu te Justice Chandrachud para kuishe, tai khan enika kuribole naparibo. Court laga bitor te kotha koa khan final order nishina public interest karne bi bishi important ase. Aro etu kotha khan toh bar aro bench laga bich te discussion ase. Tai koishe media toh ekta bishi powerful watchdog ase, court laga process ke thik jabole nimite. Media pra community te biswas anibole madad de. Madras High Court laga kotha te SC pra koishe tai khan High Court ke demoralize kuribole mon nai. Aro Madras HC pra tai khan ki ki hudishe, etu toh right spirit pra lobi koishe. Judges khan itya bishi kam ase aro tai khan ke dikhi ase, etu koi ase. EC toh judicial review laga bitor te nahia koa toh thik nai aro ekta judge ke tai court te ki koi etu control kuribi koa toh justice eku anibole nohoi koishe. Supreme Court pra etu case ke itya rukhai kena rakhi dishe. Sauropod dinosaurs laga 100 million saal hardi paishe West Khasi Hills District area Meghalaya te. Researchers para koishe sauropod dinosaurs laga fossil hardi identified kurishe aro etu tu 100 millions saal laga ase koishe. Geological Survey of India Paleontology Division North East te thakia researchers khan para etu publish nokura findings tu janai dishe field trip te ja time te. Geological Survey of India researchers para koishe ki etu tu first record ase sauropods discover kura tu North East region te. Aro researchers para koishe etu findings Meghalaya te pa tu India te fifth state ase koishe, Gujarat, Madhya Pradesh, Maharashtra aro Tamil Nadu state piche te. Arindam Roy, Senior Geologist, Paleontology Division, GSI para koishe Meghalaya te dinosaur hardi pa tu 2001 te report kurishe koishe, hoile bi hardi tu bishi bhangi kena bhal para preserve nokura karne tai laga taxonomic identification tu bujibole para nai koishe. Itya thakia hardi tu 2019, 2020 aro 2020 aro 2021 te field work te lua laga ase koishe. Researchers team para last visit kura tu February 2021 te ase koishe. Roy para koishe etu fossil tu Late Cretaceous laga hobo nishina ase koishe, 100 million saal laga. State te COVID-19 cases bishi uthia homoi Chief Minister Nitish Kumar koishe ki Bihar tu May 15 tak lockdown thakibo. Chief Minister Nitish Kumar koishe Bihar tu lockdown te jabo May 15 tak, state te COVID-19 cases bishi uthia homoi. Etu announcement tu olop ghanta piche te ahishe, ketia Patna High Court pra sorkar ke order dishe ki lockdown declare kuribi koi kena. Nahoile court pra step in kuribo koishe. Associate ministers aro officials khan logo ja kali discussion kuria piche te decide kurishe ki Bihar te lockdown tu implement kuribo koina May 15, 2021 tak. Kumar laga sorkar pra crisis management group form kurishe, kintu tate pra move aro guidelines laga details khan tu finalize kuribo. Etu decision tu state te 11,407 fresh COVID-19 cases aro 82 moria piche te anishe. India te aji report kuria tu 3,57,229 nutun COVID-19 cases aro 3,449 murishe ja 24 ghanta te. Kumar aro announce kurishe free COVID-19 vaccination sob adults khan karne. Earlier, Prime Minister Narendra Modi states khan mati kena consider kuribole koishe ki lockdown hi last upai ase koi kena. Itya toh sob political allies, business leaders aro US sorkar tak bi suggest kuri ase ki lockdown hi ekta rasta ase dunia laga biya virus outbreak hua tu rukhabole. Congress leader Rahul Gandhi bi aji tweet kurishe, etu koina ki virus spread hua rukhabole tu full lockdown ase koina. UK Prime Minister Boris Johnson aro PM Modi virtual summit para log pabole thakia agede British laga sorkar para India logote trade kuribole aro investment nimite GBP 1 billion laga finalize kuri loishe. Downing Street para confirm kuria investment toh ekta enhanced trade partnership laga part ase, kuntu duita leaders para kotha koa homoi formally sign kuribo. ETP para UK India laga trade value ke 2030 para double kuri dibole ase, aro ekta free trade agreement te kam kuribole ase. Johnson para koishe UK India rishta te alag aspects khan nishina countries duita laga bitor te economic links thakia toh manu khan ke strong aru safe banai. Etu investment para Britain te 6,500 jobs anibole ase. Johnson para koishe etu jobs khan para coronavirus para wapas families aru communities khan ke uthai dibo aru British aru India laga economies ke bi boost dibo. Itu notun package te GBP 533 million laga healthcare aro technology nishina areas UK te Indian investment ase. GBP 240 million to Serum Institute of India para invest kuri ase. ETP agreement para India te British business khan food and drink, life sciences aru service sector te modot dibole ase. Official statistics laga hisab te duita countries laga beach te itia para bi hodai sal GBP 23 million ase. Johnson para ja hafta Infosys aru HCL nishina dangor companies khan logote investment deal banabole kotha koishe. UK te 1000 jobs anibole. Pune te Pimpri Chinchwad area laga hospital te ekta patient laga family ke ventilator bisna tu rupees 1 lakh charge kuria te Pune police para Monday din te tinta doctor ke arrest kurishe. India laga jaga sob te COVID-19 laga cases toh bishi uthi thaki ase. Etu homoi te Pune laga Municipal Corporation para complaint lodge kurishe. Pimpri Chinchwad area laga hospital te patient laga family ke ventilator bisna toh rupees 1 lakh charge kuria para. Etu case te police para investigate kurina tinta doctors khan ke arrest kurishe. Eneka nishina cases bishi report hoina dikhi ase jaga alag alag te. Police para kun khan remdesivir, oxygen aro alag medical equipments kun toh COVID-19 laga bimar toh treat kuribole use kuri, etu khan ke hoarding aro black marketing kuria te tai khan laga opor te action toh loi ase koina police para koishe. Aji Dravida Munnetra Kazhagam party manu para Amma Canteen te gusi kena ghor saman khan bia kuri dishe aro former Chief Minister Jayalalithaa laga photograph ulabole demand kurishe. Aji Tuesday din Amma Canteen Mukapur Chennai te Dravida Munnetra Kazhagam party manu para canteen te ahi kena saman bia kuri dia homoi canteen staff manu ke canteen name board para former Chief Minister Jayalalithaa laga photograph ulabole demand kurishe. Tai khan kunba signboard bi bia kuri dishe aro Jayalalithaa laga portrait bi namai dishe canteen wall te rakhi kena thakia toi. Etu incident video viral hua piche DMK Saidapet MLA elect Ma Subramanian para tweet kuri kena koishe ki DMK President MK Stalin para duita party manu khilaf action lobole order kuri dishe aro canteen laga board te likhi kena thakia bi aro bhal kuribole koi dishe koishe. Amma Unavagam, the former Tamil Nadu Chief Minister Jayalalithaa laga idea para khulia laga ase koishe, dukhiya manu khan ke modot kuribole. Police khan spot te punchi kena inquiries kurishe koishe. Fisheries Minister D Jayakumar aro AMMK founder TVD Dhinakaran para etu incident ke condemn kurishe. America la top public health expert aro White House laga Chief Medical Advisor Dr. Anthony Fauci para Monday te India ke ekta nationwide lockdown lobole recommend kurishe. Dr. Fauci kon ke dunia laga sobse bhal infectious disease specialist ekta mane, tai para India laga situation koi kena sob manu ke bi janai dishe, itu bishi serious ase. Tai para India lobole lagia steps kunba koishe, sobse poila tai suggest kurishe manu kiman ke vaccinate kuribole pare kuri dibo lage. Itu vaccines khan khali India para bana laga ekla nohoi kene alag jaga para bana khan bi ani kene chulabo lage koishe. Tai para kintu koishe manu ke vaccinate kuria para aji laga problem solve nahobo, kintu ahia time te problem na ahibole modot kuribo. Tai para koishe itia sobse lagi thakia toh country ke bon kuri dibole lagi ase. Countries alag khan laga example loi kene Dr. Fauci para koishe lockdown toh 6 moina nishina kuri dibo lage. Kintu kunba hafta toh bon kuria para hi transmission komti hua toh dikhi jai. Tai para armed forces khan laga madad loi kena makeshift field hospitals banabi koi kena suggest kurishe. Dr. Fauci para dunia khan bi India ke materials khan supply kuri kene madad kuribo lage eneka koishe. India toh hodai countries khan ke emergency situations khan te madad diye. Aru itia tai khan logote bishi dangor digdar thakia toh dunia khan bi United States para kuria nishina madad kuribo lage koishe. Global brokerage firm Barclays khan tu vaccination slow ja aro COVID-19 la second wave te infection bishi uthia karne India laga FY22 te GDP growth estimation tu 10% te namai dishe. Global brokerage firm Barclays khan tu vaccination slow ja aro COVID-19 laga second wave te infection bishi uthia karne India laga FY22 tu GDP growth estimation tu 10% te namai dishe. Taikhan para koa tu jaldi localized lockdown tu June moina tak continue hoishe koile Indian economy tu $38.4 billion loss hobo koishe. Barclays khan para warn kura tu mobility restriction August moina te continue hoishe kile koile growth tu 8.8% te nami jabo koishe. Aro taikhan para koa tu inika pandemic situation tu jaldi control kuri lobo lage koishe. Barclays laga analyst khan para koa tu India tu unwelcome position te ase, kile mane infection tu 3 te 4 lakh uthi ase, aro taikhan para koa tu India laga geographical area te infection tu dangor hoi ase. Etu upor te vaccination tu bishi asti para jai ase koishe, aro etu jaldi restrictions tu June moina te thakile economy tu $38.4 billion loss hobole ase koishe. Singer NK Naga para aji tai laga nutun Hindi gana Kaise Jiyu release kurishe B4U music channel te. Singer Ngukavi Naga kuntu NK Naga koi kina jani jai, tai laga nutun Hindi music video release kurishe B4U channel te. Etu gana tu tai para nijor likha laga ase, aro etu gana Kaise Jiyu laga music director tu Abuzar Rizvi ase, aro Rebecca Changkija Sema para produce kurishe. Gana tu Shiraz Henry aro Karen Henry para direct kure laga ase. Etu laga music video tu April 24 te Engineer Kahuli Sema, Chief Engineer PWD para launch kurishe, aro gana tu officially aji release hoishe B4U Music te. I'm very proud to meet NK Naga, who is the first Naga Bollywood playback singer. I want to encourage him to be strong, to be brave as he has been, and to be very, very strong in moral character, to shine in his future also. NK Naga toh nijor hikia musician ekta ase, aro tai toh Bollywood te first Naga playback singer hobole ase. Etu Kaise Jiyu laga gana toh B4U Music YouTube channel te hunibole paribo. So, first of all, I would like to give thanks to Almighty God for the plans that have been succeed. And most importantly, yeah, the people behind this music video, bishi manu ase, mane, aman la tribe para bi moi ke bishi financially madad dishe, and since, like, everybody knows, we artists as a struggler, we don't get much sponsor, but despite being, you know, like, facing lots of ups and downs, mon la manu khan ke bishi thanks dia ase. And again, I'd like to give thanks to our sister, Rebecca Changkija Sema. Tai para moi ke, moi la upor te bishi trust hoi kena moi ke tai la movie te kam kuribole dishe. On top of that, moi la music video te bi kam kuribi de. Ena tai moi ke encourage kurishe. And then tai la production house te tai director Shiraz sir, tai la chokra Karan Henry, and most important thing, sir Abuzar sir, music director, Alka Yagnik la studio la. Tahan ke moi bishi thanks dia ase. Though, like, moi bishi notun thakile bi tahan as a family moi ke madad kurishe, and then each and every possible way te moi ke iman supportive di kena aji etu successfully moi music video toh banabole parishe. Youngsters khan ke etu hi kobo, profession ase koile toh polish kuribole janibi, and then before polishing, kneel down kuribole janibi. Moi ekla hobole mon nai, to be honest. Naga la musicians khan kiman ase, youngsters khan kiman ase, ahibi Mumbai te, ekelogte bohibo, ekjon para ekjon ke hohai kurina jabo, ahibi, sob mehnat kurina ahibi kone, etu janai jabo mon jai ase. To etu ase aji la round up, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.